Reykjanesbæ tók Keflavík á móti liði Stjörnunar. Líklega var þar eitt furðulegasta atvik sumarsins þó aðeins sé komið fram í aðra umferð. Anna María Baldursdóttir fyrirliði Stjörnunar tók þá markspyrnu til hliðar á félaga sinn í vörninni Hönnu Schjartz sem stoppaði boltan með hendinni til að taka markspyrnuna. Réttilega var dæmt hendi víti og einkar klaufalegt hjá Schjartz. Anita Lind Danielsdóttir skoraði á punktinum og staðan 1-0 fyrir heimakonur. 1-0 var 2-0 undir lok fyrir hálfleiks þegar fyrirgjöf Susanne Joy Friedrichs var gripin af vindinum og flaug yfir Erin McLeod í marki Stjörnunar. 2-0 var í hálfleik en aðeins 5 mínútur voru liðnar af síðari hálfleik þegar Stjarnan tók langt innkast inn á teig Keflavíkur sem gekk illa að koma boltanum frá. Hanna Schjartz var þar frekust og kom boltanum í netið fyrir Stjörnuna. Aðeins 2 mínútur voru liðnar frá marki hennar þegar Stjarnan átti hotspinnu sem fann höfuð Schjartz sem stangaði boltan í netið. Staðan skyndilorin 2-2 og Schjartz sannarlega farin úr skúrki í hetju. Föstu leikatriðin heldur áfram að gefa á enn á ný var Schjartz viðriðin þegar hún kastaði boltanum langt inn á teig Keflavíkur undir lokleiks, beint á pönnuna á Caitlin Cosme sem snytti boltan inn. 3 mörk eftir föstu leikatriði veittu Stjörnunni því frábæran 3-2 endurkomu sigur. Hann var að kelu upp í fætur og Amöndus lætur boltan fara áfram á Guðrún Elisabetu sem komin og hættulegar slóðir. Þetta fyrsta mark leiksins og þetta undir Guðrún Elisabetu því að það var Jasmín sem að og hér slök sending til baka, dauðafæri sem Sierra búin að koma sér í, þröngt færi en Sierra klárar þetta að vera jafna leikinn hér. Þrótturar vötti aftur fyrir línu, Jelena fyrst í boltan kemur hún niður á Molly setur boltan langt fram völlin, Lillý sterk í loftinu þarna og hér Katie að vinna boltan og senda Amöndu í gegn og Amanda Andradóttir að skora fyrir Val kemur Valskonum í 2-1 Maglamæra tekur hérna niðri og Breiðablik búið að skora. Þetta var aðeins óvænt. Fínast að stunga hérna og hún að sleppa einin fyrir. Hvað gerist hérna? Telma sér viðinni, þetta dauða færi. Illa farin með þetta færi. Ein á móti markmanni. Og Breiðablik fer strax í sók og eiga skot hér og skora leikmaður númer 11, Andrea. Varði hérna undir lok leiksins dauðafæri og Agla María komin í færi og hún leggur hann snyrtilega í hornið. Vel gert hjá henni. 3-0.